suivaient les torrents dans leur chute pareille. Jamais leur prêter une rêveuse oreille. Où je venais m'asseoir à l'ombre des grands bois, pour écouter longtemps leur silence ou leur voix. Et lorsqu'à l'horizon, la vague orientale réfléchissait du jour la teinte rose et pâle, que le matin humide et riant sous ses pleurs s'enivrait de parfums sur les lèvres des fleurs, j'aimais à contempler la splendide nature de l'ombre de la nuit sortir brillante et pure, et, secondant les heures, les longueurs du sommeil, entrer au suravi son front calme et vermeil, ou telle qu'une femme aux formes ravissantes, tissu vaporeux des ombres blanchissantes, volant à son réveil sa grâce et sa pudeur, sous les vapeurs du jour dérobait sa splendeur, et, colorant son front d'une rougeur aimable, sourire à sa beauté d'un sourire ineffable.